Пӗлтӗр Владимир Путин президент Раҫҫейре ҫӗрлехи хоккей лигине туса хунӑ. Ҫак йышӑну хоккейла выляма юратакансен юхӑмне аталантарма тивӗҫ. Ҫак кунсенче Чулхулара Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полпречӗн кубокне ҫӗнсе илессишӗн ӑмӑрту иртрӗ. Кун пирки федерацин тӗп инспекторӗн аппарачӗ ӳкернӗ сюжетра. Ӑмӑртӑва профессионалсем мар, хоккейла выляма юратакансен командисем хутшӑнчӗҫ. Вӑйӑ икӗ тапхӑрпа иртрӗ. 18 ҫултан аслӑраххисен тата 40-рен иртнӗ арҫынсен хушшинче. Ӑмӑртӑва Тутарстан, Удмурт, Чӑваш Республикинчен тата Киров, Чулхула, Пенза, Самар, Саратов облаҫӗсенчен 14 команда хутшӑнчӗ. Кубока тивӗҫекенсем ҫӗрлехи хоккей лигин Пӗтӗм Раҫҫейри фестивальне хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак ӑмӑрту Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи хоккей шайне ҫӳллӗрех шая ҫӗклеме пулӑшӗ. Ҫитес ҫул ҫак тупӑшӑва хутшӑнма хушма квота ыйтса илесшӗн. Ун пек ҫӗрлехи хоккей лигинче мала тухас шанӑҫ тата та пысӑкрах. Парни вара ытла та илӗртӳллӗ. Ҫак ӑмӑртура ҫӗнтернӗ регионта ҫӗнӗ пӑр керменне тӑваҫҫӗ. Чулхуласен ӑна ҫӗнсе илме шанӑҫ пур. Шӑпах ҫак облаҫ хоккеисчӗсем Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи тупӑшура малта пулчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене чаплӑ лару-тӑрура Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗн ҫумӗ Леонид Гильченко кубоксемпе тата парнесемпе чысларӗ. Ҫак ӑмӑрту куллен иртессине пӗлтерчӗ.